¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a cambiar el motor de la aspiradora Dyson SV12. Este proceso puede parecer complicado, pero con las herramientas adecuadas y un poco de paciencia lo lograremos. Comencemos. Herramientas necesarias. 1. Destornillador Torx T15. 2. Destornillador Phillips. 3. Pinzas. 4. Multímetro, opcional, para diagnóstico. 5. Paño de microfibra. 6. Aspiradora de aire comprimido. Paso 1. Preparación. Antes de comenzar, asegúrate de que la aspiradora esté desconectada y que no haya batería. Esto es crucial para evitar accidentes. Si no te sientes seguro realizando este procedimiento, recuerda que ofrecemos diagnóstico profesional sin compromiso. Paso 2. Desmontaje de la carcasa. Utiliza el destornillador Torx T15 para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Hay un total de 6 tornillos en la parte inferior y 2 en la parte trasera. Aplica una fuerza moderada pero constante para evitar dañar los tornillos. Una vez que los tornillos estén fuera, retira la carcasa con cuidado. Paso 3. Acceso al motor. Con la carcasa retirada, verás el motor. Antes de proceder, es recomendable limpiar el interior con un paño de microfibra y, si es posible, usar aire comprimido para eliminar el polvo acumulado. Esto no solo facilita el trabajo, sino que también previene problemas futuros. Paso 4. Desconexión del motor. Localiza los conectores eléctricos del motor. Usa las pinzas para desconectar los cables, asegurándote de recordar la posición de cada uno. Si tienes un multímetro, puedes verificar la continuidad del motor antes de retirarlo. Paso 5. Retiro del motor. El motor está sujeto por 2 tornillos Phillips. Utiliza el destornillador adecuado para retirarlos. Aplica una fuerza moderada, asegurándote de no stripar los tornillos. Una vez retirados, levanta el motor con cuidado. Paso 6. Instalación del nuevo motor. Coloca el nuevo motor en su lugar, asegurándote de que encaje correctamente. Vuelve a colocar los tornillos Phillips y apriétalos firmemente, pero sin excederte para evitar dañar el motor. Reconecta los cables eléctricos en el mismo orden en que los desconectaste. Paso 7. Reensamblaje. Coloca la carcasa de nuevo en su lugar y asegúrate de que todos los tornillos estén bien ajustados. Recuerda que un buen ajuste es clave para el funcionamiento óptimo de la aspiradora. Consejos finales. Es recomendable realizar un mantenimiento regular de tu Dyson SV12, como limpiar los filtros y revisar el estado de los cepillos. Esto prolongará la vida útil de tu aspiradora. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, así como presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos, solo un servicio cómodo y eficiente. Con esto, hemos completado el proceso de cambio de motor. Ahora, prueba tu aspiradora para asegurarte de que todo funcione correctamente. Gracias por seguir este tutorial. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito, recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.